Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӳп-ҫап турттараҫҫӗ, анчах ыйтусем сахал мар. Ӑна турттарассишӗн те тирпейлессишӗн пӗр тытӑм яваплӑ пулмалла. Экоцентр пӗрлешӳ ӗҫне республика правительствинче тишкереҫҫӗ. Хӗрарӑмсен 101-мӗш батальонӗ пирки каласа паракан музей 75 ҫул иртсен те ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянланать. Вӑл Шупашкарти 37-мӗш шкулта вырнаҫнӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗрки искусствӑра. Чӑваш Ен сӑррисем конкурса килтен тухмасӑрах хутшӑнма пулать. Чӑваш Енре тепӗр 58 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 950 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 175-шӗ сывалнӑ, вилнисен шучӗ улшӑнман. Асӑннӑ чир сакӑр ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Студентсем паян дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем кирек хӑш хулара та пулма пултараҫҫӗ. Ҫапла пулин те чир сарӑлнӑ вӑхӑтра студентсен общежитийӗсенче юлнисем те пур, ытларах ют ҫӗршывран килнисем. Ҫак вӑхӑтра студентсен общежитийӗ мӗнле сывлӑшпа сывлать, малалла каласа парӑпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Хӑвӑра мӗнле туятӑр? Питӗ лайӑх. Университет йышӑну тӑрӑх сире валли пӗчӗк пакет. Унта чи кирли пӗтӗмпех пур. Тавтапуҫ. Алексей Анюров медицина факультетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Вӗренӳ планӗпе вӗсен практика пуҫланмалла. Ҫав сӑлтавпа общежитирех юлма тивнине калать. Аслӑ шкул ашшӗ-амӑшӗ патне кайман студентсене апат-ҫимӗҫпе пулӑшма йышӑннӑ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра пире университет пулӑшнӑшӑн, ҫакӑн пек парне тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Пире питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек пулӑшнӑшӑн эпир хавас. Чӑваш патшалӑх университечӗн общежитийӗсенче халӗ 1500 студент пурӑнать-мӗн. Ытларахӑшӗ ют ҫӗршывран вӗренме килнисем. Ректорат йышӑннӑ тӑрӑх паян эпир общежитисенче юлнӑ студентсене социаллӑ пулӑшу парас акцие пуҫласа ятӑмӑр. Вӗсене апат-ҫимӗҫ хутаҫҫипе тивӗҫтеретпӗр. Ҫав хутаҫа пирӗн тӑвар, тип ҫу, печени, чай, консерва тата сахӑр кӗрет. Ҫак ырӑ ӗҫе пурнӑҫлама университет хыснинчен ҫур миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни хутаҫӗ 5 кило ҫурӑ таять. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. 2 ҫул каялла Чӑваш Енре ялсемпе хуласенчен хытӑ каяша илсе тухассине ҫӗнӗлле йӗркелесе ячӗҫ. Паян Экоцентр регионти пӗрлешӳ 1704 вырӑнтан ҫӳп-ҫап турттарать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра ялсемпе хуласенчен иккӗ тулли те саккӑр вуннӑмӗш миллион кубометр каяш илсе тухнӑ. Паян хулара пурӑнакансем ҫакӑншӑн пӗр ҫын пуҫне уйӑхсерен 63 тенкӗ те 15 пус, ял халӑхӗ 47 тенкӗ те 56 пус тӳлет. Иккӗмӗш ҫур ҫулта тӳлев хакӗ пысӑкланать. Хулара пурӑнсан енчӗке 76 тенкӗ те 29 пус ҫӳхетмелле. Ялсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн 57 тенкӗ те 46 пус кӑларса памалла пулӗ. Паян ҫӳп-ҫапа пухса тирпейлекен вырӑна ҫитерессине республикӑри строительство, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министерстви пӑхса тӑрать. Производствӑри каяшпа мӗнле усӑ курнине Чӑваш Енри экологипе ҫутҫанталӑк министерстви тишкерет. Ҫав вӑхӑтрах хытӑ каяшпа усӑ курнин территори карттине пӗрисем тӑваҫҫӗ, регионти операторпа килӗшӗве вара теприсем алӑ пусаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑн пек пулмалла маррине, ӑнланманлӑх ан ҫуралтӑр тесен каяшпа ҫыхӑннӑ пур ыйтӑва та пӗр ведомствӑн пӑхса тӑмаллине каларӗ. Вӑл ҫак ыйтупа малалла ӗҫлеме сӗнчӗ. Паянхи канашлу пирки калас пулсан, калас пулать, ку пирӗн унччен пуҫланӑ ӗҫе тӑсни. Ҫав совещанинче калаҫнӑ чухне эпӗ палӑртнӑччӗ тӗрлӗ енлӗ ыйтусене. Ҫак ыйтусем пӗрремӗш, вӗсем ӗнтӗ выртаҫҫӗ Чӑваш Республикинче региональный оператор мӗнле хӑйсем хушшинче ӗҫлени пирки. Иккӗмӗш, ҫак ӗҫе йӗркелесе пыма тарифа мӗнле ҫирӗплетни пирки. Тата виҫҫӗмӗш, ҫак ӗҫе йӗркеленӗ чухне уйрӑм ҫак мусора уйрӑм пуҫтарасси пирки, вот калӑпӑр, кантӑка, пластике тата ытти енлӗ тӗрлӗ отходсене. Ҫавӑнпа та вот паян эпир сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ 2 уйӑх хушшинче пӗтӗмлетнӗ информацине. Ку пӗрремӗш тариф, ҫак тариф соглашенийӗпе пӑхса тухнӑ тӗрлӗ енлӗ пунктсене мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пыни пирки. Паянхи калаҫу хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир тепӗр эрнере ҫак ӗҫе малалла тӑсасшӑн. Малалла ӗнтӗ, паллах, тӑсатпӑр ытти енсене ҫак ӗҫе кӗртсе. Ку, паллах, пӗрремӗш региональный оператор, ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ полигонсем тата ытти ҫак ӗҫре ӗҫлекенсем те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен 10-мӗш троллейбус хӑй маршрутне улӑштарӗ. Паян вӑл Сад микрорайонтан чукун ҫул вокзалӗ таран ҫӳрет. Транспорт реформин пӗтӗмлетӗвӗсемпе ӑна Алькеш поселокӗ таран яма йышӑннӑ. Ҫакна электричество пралукӗсемпе ҫыхӑнмасӑр ҫӳреме пултаракан троллейбуссем килсен тумаллаччӗ. Анчах каярахпа ҫӗнӗ троллейбуссене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа яма йышӑннӑ. Анчах ҫак маршрутпа троллейбуссем ҫурма пушӑ ҫӳренӗ. Маршрут вӑрӑм пулнӑран 4 троллейбус ҫителӗксӗр. Транспорт сайра килет, ҫынсен вара кӗтсе тӑрас килмест. Унсӑр пуҫне автобуспа ҫитме хӑвӑртрах, ҫавӑнпа та 100-мӗш троллейбуса хупма йышӑннӑ. Пушаннӑ транспорта малашне 10-мӗш троллейбус ҫине куҫарӗҫ. Алькеш поселокне ҫитнӗрен унӑн маршручӗ малтанхинчен 2 хут ытларах вӑрӑмланӗ, 28 ҫухрӑма яхӑн пулӗ. Транспорт вӑрахах ҫӳрӗ, каҫхи 11 сехетченех халӑха турттарӗ. Ӗҫ кунӗсенче ирсерен тата каҫсерен 10-11 минутра, ытти чухне 13-14 минутра пӗр троллейбус килӗ. Канмалли кунсенче 13-14 минутра, ирхине тата каҫхине 22 минутра пӗр троллейбус ҫӳрӗ. Ҫак маршрутпа ҫӳрекен иккӗмӗш автобуса вара хупӗҫ. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара троллейбус ҫулӗ те пуҫӗпех хупӑнмасть, анчах ӑна 12 хушма троллейбус туянсан ҫеҫ ярӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак маршрутпа ҫӳрекен автобуссем пулмалла мар. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкулсенче 2000 ытла ҫӗнтерӳ урокӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Унта пурӗ 60 пине яхӑн шкул ачи хутшӑнчӗ. Шкулсенче ҫӗнтерӳ урокӗсем ирттересси ырӑ йӑлана кӗнӗ теме те юрать. Кӑҫал вӗсене 3 темӑпа хатӗрленӗ. Шупашкар вӑрҫӑ ҫулӗсенче, Чӑваш Ен вӑрҫӑ ҫулӗсенче тата Шупашкарта ҫуралнисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем. Уроксене истори учителӗсемпе класс ертӳҫисем ертсе пычӗҫ. Вӗсем Шупашкарта ҫар чаҫӗсем йӗркелени ҫинчен, пӗрремӗш эвакогоспитальсене уҫни пирки каласа параҫҫӗ. Сӑмахран, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче республикӑна 28 предприяти куҫарса килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине Шупашкарта вырнаҫтарнӑ. Ачасем ҫавнашкал уроксенче Тӑван ҫӗршыва юратма, паттӑрсене хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Была школа раньше, первая школа, здание сейчас нынешнего торгового центра «Перекресток». И в этом здании был эвакогоспиталь. Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗрентекен Ленина Жукова урок ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртать. Анчах та дистанци мелӗпе уроксене ирттерме йывӑррине калать. Ҫӗнӗ тема ӑнлантарма, ачасене урока явӑҫтарма класра ҫӑмӑлрах-мӗн. Ачасем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ ҫак урока, питӗ тимлӗ итлерӗҫ. Вӗсем нумай ыйтусем хӑйсем те пачӗҫ, ыйтусем ҫине отвечать турӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ урок. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫи ҫинчен нумай калаҫмалла, манса каймалла мар. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. 1942 ҫулхи ака уйӑхӗнче Чӑваш Республикинчи 500 хӗрарӑма тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫма фронта чӗнсе илнӗ. Вӗсене сывлӑш, сӑнав, хыпарлав, ҫыхӑну 101-мӗш батальонӗн йышне кӗртнӗ. Ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑ ентешсен кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех Шупашкарти 37-мӗш вӑтам шкулта вырнаҫнӑ Ҫар мухтавӗн музейӗнче паллашма май пур. Шупашкарти 37-мӗш вӑтам шкулта вырнаҫнӑ Ҫар мухтавӗн музейӗн шӑпи 1985 ҫултах ҫырӑнма пуҫланӑ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Музейри экспонатсене пуянлатса та ҫӗнетсе пынӑ. Паян кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ чылай паха материал упранать. Вӑл шутра 101-мӗш батальон йышне кӗртнӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем пирки каласа кӑтартакан сӑн ӳкерчӗксемпе архив материалӗсем те. Ҫак 101-мӗш батальонпа ҫак батальонра служить тунӑ хӗрарӑмсен тумӗсем те пур, питӗ паха япала. Вӗсен ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ сумка, тӗрлӗрен оборудовани, ҫак япаласем пурри музейшӗн питӗ паха япала. Вӗсене питӗ мухтас килет, мӗншӗн тесен хӑйсен ӗҫне тунӑ чухне вӗсем музей специалисчӗсемпе пӗрле ӗҫленӗ. Кунтах ачасем хатӗрленӗ сӑнав вышки, ҫӗрпӳртре вырнаҫнӑ штаб, хастар салтаксен макечӗсем. 101-мӗш батальонӗн ветеранӗсем паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫулран ҫул вӗсен йышӗ сахалланса пырать пулин те кашни 5 ҫулта тӗл пулса калаҫма вӑй-хӑват тупаҫҫӗ вӗсем. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизмла воспитани парас енӗпе тимлекен музея паян кирек кам та ҫитсе курма пултарать. Виртуаллӑ майпа унта ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнчен те кӗме май пур. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ эстафетӑна паян Чӑваш Республикинчен Киров облаҫӗ йышӑнать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнӑ проектпа килӗшӳллӗн кашни регион Давид Тухмановпа Владимир Харитонов ҫырнӑ юрра хӑй тӑван чӗлхипе юрлать. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Ҫак проекта регионсем нарӑс пуш уйӑхӗсенчех хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та клипсене ҫынсене урама тухма чариччен ӳкерсе ӗлкӗрнӗ. Киров облаҫӗ те проекта регионти чи ӑста артистсене, пултарулӑх ушкӑнӗсене явӑҫтарнӑ. Клип режиссерӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ҫынсене пӗр сцена ҫинче курма ҫук, ҫавӑнпа та проект чӑнласах хӑйне евӗр. Артистсем истори факчӗсемпе те паллаштараҫҫӗ. Киров облаҫӗнчен ҫӗршыва хӳтӗлеме 650 000 ҫын тухса кайнӑ, 250 пинӗшӗ каялла таврӑнман. 200 ытла ҫынна Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Промышленноҫ та ҫар валли ӗҫленӗ, калӑпӑр кунта пурте пӗлекен «Катюшӑна» пуҫтарнӑ. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Киров облаҫӗ юрӑ эстафетине Оренбург облаҫне парать. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫак проекта хутшӑннӑ мӗнпур коллектив тата артист тепӗр хут пурте пӗрле юрлӗҫ. Ытти регионсем ӳкернӗ клипсене халӗ интернетра «Наш день Победы» тата «Песни Победы ПФО» хэштегсемпе курма пулать. Этот день Победы! Паян Раҫҫейре радио кунӗ. Ӑна уявласси Александр Попов 1895-мӗш ҫулта хальхи радио ӗмӗрне пуҫласа янипе ҫыхӑннӑ. Наци телерадиокомпанийӗн кун-ҫулӗ те радиохыпарлавран пуҫланнӑ. Наци радиовӗ нумай пулмасть 11 ҫул тултарчӗ. Унта ӗҫлекенсем те, тӑван радиора тӑрӑшакансем те кулленех итлекенсене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Эпир те ӗҫтешсем патне хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Эпир паян сирӗнпеле пӗтӗм тӗнчери радио кунне паллӑ тӑватпӑр. Кашни кун радиохумсем ҫинче вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем, социаллӑ тетелте ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Пӗрисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем ӑсатаҫҫӗ, теприсем вара юратнӑ ҫыннисем патне хӗрӳллӗ салам, ӑшӑ сӑмахсем ҫитерме васкаҫҫӗ. Инноваципе технологи аталаннӑ ӗмӗрте радио хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Ӑна кирек ӑҫта та итлеме пулать. Пахчара ӗҫленӗ вӑхӑтра та, апат пӗҫернӗ вӑхӑтра та, машинӑпа пынӑ чухне те яланах эпир радио итлетпӗр. Чӑнах та, радио вӑл маншӑн сывлӑш, вӑл манӑн пурнӑҫ пулса тӑчӗ. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа радиосӑр курмастӑп та. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тӑван радио пӗрремӗш утӑмсем тунӑ вӑхӑтра эпӗ шӑпах ҫакӑнта ӗҫлеме килтӗм. Уншӑн эпӗ ҫав тери хӗпӗртетӗп, мӗншӗн тесессӗн тӑван радио манӑн куҫӗ умӗнче ӳссе, аталанса пырать. Радио этемлӗхӗн пурнӑҫне питӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Халӗ вӑл чи анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну меслечӗ. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио кӑларӑмӗсемпе тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче пурӑнакан итлекенсем ҫеҫ паллашма пултаратчӗҫ. Паян вара тӑван хумӗсем кашни ялпа хулана ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енри ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас текенсем радиоприемника пачах та сӳнтермеҫҫӗ. Мӗнпур радиора ӗҫлекенсемшӗн. тӑрӑшакансемшӗн ҫак уяв вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир ӑна анлӑ паллӑ тӑватпӑр тесе калаймастпӑр, паллах, ҫапах та хамӑр пӗчӗк ушкӑнпа эпир ҫав тери савӑнатпӑр, туслӑ коллективпа уявлатпӑр. Радио, мӗн-ши вӑл маншӑн радио юратнӑ ӗҫ. Чӑн малтанах вӑл ҫакӑ пулӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн ӗҫ пек йышӑнмастӑн та ӑна. Мӗншӗн тесессӗн пӗлместӗп, мӗнле ӑнлантармалла-ши ӑна. Вӑл чун киленӗҫӗ пулӗ. Радиосӑр ман шутпа вот пӗр радиона килсе курнӑ ҫын, ҫакланса курнӑ ҫын ҫак ӗҫпе аппаланса курнӑ ҫын вӑл нихӑҫан та радиоран уйрӑлаймасть те пулӗ. Енчен те ҫак ӗҫрен каять пулсассӑн пурпӗрех радиопа пӗр хум ҫинче. Радиора вӑй хуракансем кашни кунах итлекенсене хӑйсен илемлӗ сассипе, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпе тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Уявсенче вара парнесемпе те хавхалантараҫҫӗ, тӗрлӗ конкурс, вӑйӑ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Професси уявне паллӑ тунӑ май йӗркеленӗ конкурсра та итлекенсем хастар хутшӑнчӗҫ. Инстаграм социаллӑ тетелте «Тӑван радио итлетӗп» хэштегпа видеосем, сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарчӗҫ. Полина, привет! Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Тӑван радио Улатӑр 106 тата 5 FM. Чӑваш Ен наци радиовӗ те республикӑра кашни ял-хуларах калаҫать. Радио ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, аякри йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ кунти хастарсем. Радио маншӑн та, ӗҫтешсемшӗн те, унсӑр пуҫне радио итлекенсемшӗн те питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн киле каятӑп-и, ӗҫе килетӗп-и, яланах радио янӑрать. Радиосӑр пурнӑҫ та ҫук, радиосӑр савӑнӑҫ та ҫук, радиосӑр телей те ҫук. Ҫавна май паянхи уявпа мӗнпур радио ӗҫченне, радио итлекене саламлас килет. Пурин те сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, мӗнпур ӗмӗчӗсем пурнӑҫа кӗччӗр. Хыпар пӗлтерекен, юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаракан, пурнӑҫра пулӑшакан информаци хатӗрӗсем паянхи кун талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем кӑна мар, аякри чӑвашсем те вӗсене тимлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Чӑваш Енре кӑҫалхипе пиллӗкмӗш ҫул Чӑваш Ен сӑррисем фестиваль иртет. Пӗлтӗр унта Раҫҫейри 302 тӑрӑхран 5000 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Мускав хулисенчен ӗҫсем ытларах килнӗ. Кӑҫал та фестивале хутшӑнас кӑмӑллисен йышӗ пысӑк. Чӑваш Ен сӑррисем конкурса ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа вӗрентекенсемпе вулавӑш ӗҫченӗсем таранах хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна йӗркелекенсем пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳснине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр тӳресем 5229 ӗҫе хакланӑ пулсан, кӑҫал конкурсҫӑсен йышӗ ака уйӑхӗнчех 4000 ҫынран каҫнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем пуҫаруллӑрах пулни паллӑ. Иртнӗ ҫул тӗп хулара пурӑнакан 2000 ытла ҫын фестивале хутшӑннӑ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене упраса хӑварса малалла аталантарасси. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх вӑл кашни номинацине чӑвашсен паллӑ ҫыннисен ятне пани. Сӑмахран, ташӑ номинацийӗ Надежда Павлова ятне илнӗ. Юрӑ номинаци вара Максим Михайловӑн ячӗпе. Ӳнер пултарулӑхӗ, фотоӑсталӑх, вокалпа инструмент тата ташӑ искусстви, литература, тӑван тӑрӑхпа генеалоги тӗпчевӗ, Чӑваш Республикинчи, Мускаври, Санкт-Петербургри, Хусанти культурӑпа искусствӑра палӑрнӑ тӳресем нумай номинацире конкурсҫӑсене шӗкӗлчеҫҫӗ. Ӗҫсене Чӑваш Ен сӑррисем фестивалӗн хӑйӗн сайтӗнче тӑратмалла. Вӗсене ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.